Uvek ista borba. Ja sam to dobro stavio. Jesam. Dobro. Sad ću vam pokazati šta mi je. Što? Dobro, jesmo se smestili, manje više jesmo. Ako se neko osjeća opušteno da sedne i na pod, sasvim je to u redu. Dobro. A sada imam čast da najavim dva izuzetna mladića. Dakle, sada će prezentovati Mihajlo Arsenijević i Nenad Ralić, koji su spojili interesovanje za upotrebu tehnologije u obrazovnom procesu i želju za unapređenjem ishoda nastave. Mihajlo i Nenad danas govore o upotrebi video igara za učenje kroz pokret uz pomoć korišćenja Xbox Kinecta u redovnom i inkluzivnom obrazovanju. Koristi učenja kroz pokret koji su primetili jesu veća motivacija, duža koncentracija, aktivnost, napredak kognitivnih i motoričkih sposobnosti njihovog učenika i da ja ne dužim dalje, reč prepuštam njima. Koji je prvi? Izvolite. Dobar dan, poštovanje svima. Dolazim iz osnovne škole Boško Buha, bavimo se obrazovanjem i vaspitanjem, ali i terapeutskim delom dece sa teškoćama u razvoju. Danas sam ovde da sa kolegom vam pričam o Xbox konzoli koju mi koristimo u svakodnevnoj upotrebi. Većina vas verovatno već zna šta je Xbox konzola, a oni koji ne znaju možete pitati svoju decu, one znaju sigurno mnogo bolje. Znači, ja ću vas samo ukratko upoznati. Prva generacija Xbox konzola kompanije Microsoft izlazi 2001. godine, već, mislim, bazična funkcija konzola za igranje je naravno igranje igrica. Međutim, već sledeća verzija Xbox 360 uvodi neke novine i širi to bazično polje na mogućnost interakcije, povezivanja, zajedničkog igranja, online trgovine i tako dalje. Već danas imamo 8. generaciju konzola koje su izuzetno napredne u odnosu na ove prve. Mi 2009. Za Xbox 360 izlazi upravljački dodatak pod nazivom Kinect. Upravljački dodatak, kao što mu ime i govori, služi upravo za kontrolu sadržaja na konzoli, međutim, što ga razlikuje od svih dosadašnjih, kao što su miš, tastatura i slično, je da korisnik, dete, jednostavno pokretima čitavog svog tela kontroliše program, igricu i slično što je na ekranu. Tehnologija koja stoji iza toga je senzor pokreta, linearno mapira delove tela korisnika preko kamere, to se sve prenosi u program i dobijamo taj željeni efekat. Ovo su neke osnovne informacije o prostoriji, znači možete primenjivati u učionici, u manjoj sali, većoj, bitno je da nema nekog direktnog svetla koji ide u senzor i da nema namještaja u blizini i to je to. Za Kinect ono što je karakteristično, u odnosu na klasične računare, strelica miša je zamenjena ispruženom šakom. Dete kada pokreće i želi da kontroliše okruženje na računaru, ono pokreće ruku i šaku. Stiskanjem i prevlačenjem sadržaja sa ekrana, oni kontrolišu taj sadržaj i to je njima izuzetno intuitivno. Ono što kolege koje se recimo bave šemom tela i lateralizacijom mogu da primete da u ovom slučaju, znači, deca su direktno okrenuta ka avataru koji podražava direktno pokret, znači nema odreza u ogledalu, što je izuzetno bitno kod njih. Ovdje imamo jedan primjer, recimo, interakcije sa životinjama gde konzola podražava pokrete deteta u pokrete životinja ili obrnuto gde dete vrši interakciju sa životinjom tako što je hrani, mazi i slično, a životinja adekvatno reaguje. Iz svega ovoga već možete naslutiti potencijal koji koristimo u praksi, a Mihajlo će vam dalje o tome. Hvala Nenadu. Zahvalio bi se takođe British Councilu na ovoj prilici da nam
da podelimo s vama naše iskustva iz rada sa Xbox Kinect konzolom. Naš cilj je bio poboljšati intenzitet razvoja psihomotoričkih sposobnosti kod đaka naše specijalne škole Boško Buha na Zvezdari. Naišli smo na par problema i upravo zato smo postavili sebi ovakav cilj. Jedan od problema jeste što somatopedske vežbe, gde bi trebala deca da uče i da vežbaju repeticijom pokreta, da poboljšaju vezu između mozga i tela, gde bi trebali da nauče bolje skeme pokreta, te vežbe bi zahtevale veliki napor. Takođe oni ne bi bili motivisani. To su inače vežbe koje su teške, koje su nama lake, ali našoj deci su obično mnogo teže nego što to mi možemo da shvatimo. S druge strane, igre na računaru su iziskivale minimum motoričkog napora i to je ono čime nismo bili zadovoljni. Sada oni bi sedeli uglavnom za računarom, monotono bi ponavljali kliktanje tom mišem, njihove socijalne sposobnosti i veštine bi trpele time i ako bi stekli ikakvo kognitivno iskustvo, ono bi usko bilo vezano za sam taj program, ne bi mogli da ga primenjuju bez kontakta sveta i tela, ne bi mogli da steknu nikako praktično iskustvo. Što imamo sad? Pardon. Kada smo pogledali kako se oni zabavljaju na svojim odmorima, takođe primetili smo stereotipne oblike zabave, ili bi oni trčali u krug, ili bi sedeli u ćošku potpuno sami. I kao po pravilu, opet smo zaticali to da bi minimum motoričkog napora zahtevala to njihovo slobodno vreme, na to bi ga trošili, ili minimum kognitivnog. Oni teško su delili uloge između sobom. Kako bi neko minimalno preuzeo inicijativu od naših đaka, odmah bi krenuli svi da ga imitiraju. Nije bilo takmičarskog duha na koji smo možda računali da može da im unapredi volju za napredak. I upravo sa Xbox Kinectom, kada smo ga uzeli i počeli da sprovodimo te terapije, primetili smo da dosta ekonomično možemo da rešimo ove probleme koji su do sada nabrojani. Odmah smo rešili problem podele uloga, zato što nije sad bilo, ne znam, kao mi kad smo se igrali kao mali indijanac, kauboj ili šta, nego odmah je on imao svoj odraz na avataru koji je slušao njega i tačno u zavisnosti od strane na kojoj bi stajao, bio je taj ličnost i igrao je tu ulogu. Dalje, motivacija i kondicija, to je nešto što smo primetili inače, što svi verovatno i znate za ove novije generacije, da oni su duže motivisani uvek kad je neki interaktivni sadržaj tu i sada oni su bili ovde, kako ih je, da kažemo, Xbox Kinect motivisao, jesu ti auditivno-vizuelni nadražaji koje su dobijali i koje bi dobili pojačane ako bi uspeli dobro da reše neki problem. Dalje, naravno, popravio se i takmičarski duh, oni bi zajedno morali da, i timski duh i takmičarski duh su bili poboljšani samim tim i socijalizacija. Sada ako bi morali zajedno da reše neki problem, oni bi ga samo rešili ukoliko oboje istovremeno, da li uz dogovor ili bez, odrade neku radnju, inače bi stali na tom nivou, a s druge strane takmičarski duh ih je motivisao, ne znam, kada su neke trke u pitanju, da daju uvek malo više od sebe, malo više motoričkog napora u ovom slučaju, kako bi stigli prvi na kraj. Takođe, naravno, psihomotorne sposobnosti smo unapredili. Sada, ovde je jako važno istaći, postoji edukativni set softvera koji je Microsoft izbacio inače za srednje škole u Americi. Mi nemamo pristup svim tim softverima, ali otprilike mi smo gledali da imamo obe stavke, da možemo i kognitivno da razvijamo decu i da njihove motoričke sposobnosti razvijamo i otprilike mi smo i uzeli taj set edukativnih. U principu celo telo bi bilo angažovano. I još bi samo da istaknem uz ovaj angažman svih čula, istakao bih da uz taj avatar i uz ceo taj proces simulacije nije se dogodilo otuđenje, nego su upravo oni, jer bi im uglavnom bila raštrkana koncentracija, oni su bili uobručeni dosta. Deca su bila zabavljena, srećna i vesela i ovde mogu još da dodam, mi smo pre 2 meseca držali u Novom Sadu radionicu sa Xbox Kinectom, isto smo držali jedno predavanje. Bilo je par ljudi koje nismo mogli da sklonimo sa Xbox Kinectom. Ovo su pojedinačni primjeri koje bismo istakli. Dečak Sergej, on je pohađao Xbox Kinect terapije tokom poslednjeg leta 2015. godine i sada ovdje otprilike vidite njegov profil.
mi smo upravo na Xbox Kinect terapijama u jednom trenutku, on je jako dobro se pokazivao i u jednom trenutku smo vidjeli da on je počeo da greši i sad nas je zanimalo kako je moguće da je on odjednom zaboravio sada šta radi, međutim shvatili smo jako brzo da on u stvari namerno greši, da on ispituje granice programa, da se on igra sa samim programom. Kasnije smo vidjeli preko njegovih matematičkih rezultata koje je postigao na tom Xbox Kinectu gdje je morao da obavlja računarske operacije, primetili smo da je on mnogo više nadaren za matematiku nego što smo u prvi mah mislili. Ovaj dečak od prošle godine, to jest od ove godine školske, pohađa inkluzivnu nastavu u redovnoj školi. I đak naš iz osnovne škole Boško Buha, Dimitrije, ovaj đak je karakterističan zato što je imao od malih nogu niz operacija i zbog tih operacija njegova psiha je razvila strah od poremećaja balansa, od bilo kakve nepoznate promjene, nije smeo stepenicama da ide, nije smeo liftom, jako se plašio, jako je bio histeričan. Šta je ovdje zanimljivo, za samo 2 dana je on uspeo da se privikne na Xbox Kinect i on je inače na prstima je stajao, uvek je bio u tonusu, jako je teško bilo naterati njega na neke ozbiljnije fizičke vežbe. On je već posle 2 dana kad se navikao počeo da skače, da mlati rukama, kao da je izgubio taj strah od visine i te fobije uz pomoć avatara i kao da je to posjedovala neka druga osoba, ne on. Ovo su još jednom ta 2 pojedinačna rezultata i sada bih zamolio samo Nenada, on će nam pokazati iz naše prakse jedan kratak snimak od minut i malo će nam razjasniti šta imamo. To je direktan primjer prakse kako mi to radimo u našoj školi i kako smo postavili Xbox Kinect konzolu. Samo režija da... Ovi učenici inače prvi put baš pred kamerama i prvi put su stali i za Kinect i za kameru. Tijela, recimo jedan prikaz, gdje moraju i tačnom nogom i tačnom rukom da odrade. Način prolaženja kroz software, vidite kako kamera to vidi, imitacija pokreta, detaljna potpuno. Ove 2 devojke su prvi put stale i već vidjet ćete posle 3. pokušaja su sinhronizovale svoj... Evo moment već dolazi do sinhronizacije. Polože nogu, također koriguju same, bez ikakvog razmišljanja. Učenica 1. razreda je jako zatvorena, ovdje se i otvorila, vidjet ćete na uspeh kako reaguje sa opet starijom učenicom. Veoma srećna. Hvala. Hvala Mihajlo, hvala Nenade. Sada je vreme za kartice. Dakle, šta mislite, kako je ovo predstavljeno rješenje primenljivo u praksi? Bravo. Šta mislite, koliko iziskuje finansijskih sredstava? Da li je moguće priuštiti? Ako se potrudimo, jel da? Preovlađuje žuto, dobro. Da li ćete ovo saznanje podeliti sa svojim kolegama? Dobro. Sada je vreme za pitanja. Aha. Dobar dan. Ja sam Slavica, diplomirani defektolog ispred škole dr. Dragan Hercog. Jako mi se sviđa ova zamisao i zanima me koliko je dostupno, znači koliko prosto finansijski i fizički dostupno, jer mi imamo jako tešku decu i mislim da bi nam ovo jako puno značilo. Pa, mi smo u školi se bazirani na rješenju tog Xbox 360 i Kinect, to je znači starija generacija konzola koja je trenutno prilično
mislim, mogu da kažem, cena je negde oko 300 eura, recimo, kompletan sistem, bez televizora. A nova generacija konzole, ja zaista ne znam sad cifru, ali mislim da, oko 500 do 600 eura je nova generacija konzola. Znači sve što nam treba faktički je konzola ili postoji program koji je to? Što se tiče softvera, da, uz konzolu se dobije neki osnovni softver, ostali softver se može naručiti preko interneta. Trenutno, barem naše iskustvo je da Microsoft Live, taj Xbox servis ne radi za Srbiju, ali se mogu poručiti fizički diskovi, tako da... Ukoliko je neko zainteresovan, najbolji edukativni softver na koji su naišli korisnici Xbox Kinecta jeste Dr. Kawashima, Body and Brain Exercise. To je inače još i na Nintendo, ko zna, rađeno još pre 10-15 godina i urađen je sada sa ovim Kinect dodatkom i za Xbox Kinect. Dakle, pre bi samo unapređivali naše kognitivne sposobnosti, sada možemo uz pokret to da radimo. Hvala vam puno. Ono samo što bih ja, sad se ja izvinjam, moje ime je Nevena Ivković i dolazim iz škole, odnosno radim zapravo u školi Milan Petrović. Ono što bih htjela samo da vam kažem, razlika između Kinecta, odnosno Xboxa Kinecta za Xbox i postoji Kinect za PC, zapravo za računar. Razlika je drastična zato što učenici koji su korisnici kolica mogu da koriste Kinect koji je predviđen za računar, zato što je drugačije očitavanje distance samog korisnika. Da, hvala. Ja sam htio da kažem da pored te verzije za konzolu imamo PC varijantu. Vidio sam da neki razvojni timovi, recimo MIT-a, su napravili mogućnost pokretanja invalidskih kolica uz pomoć pokreta ispred Kinect senzora. Tako da tehnologija ima svoj potencijal. Vidimo da je Microsoft nastavio u novoj generaciji takođe izbacio isti upravljački dodatak, tako da će se to razvijati. Pogodno je čak i za slične tehnologije sa većom preciznošću mogu da prate i zenice oka, što je izuzetno važno u spektru autizma i tako da. Dobar dan, Svetlana Jakšić, osnovna škola Nikola Tesla Vinča. Imala sam priliku da čujem Mihajla u Novom Sadu, pa bih samo zamolila da podeli sa nama iskustvo koje je tada saopštio vezano za primjenu Xboxa u radionicama građanskog vaspitanja kod, da kažem, teških tema. Hvala. Da, pa hvala. Pa u principu može se koristiti Xbox Kinecta, može se koristiti i Skype s tim, što uvek nekako čini mi se da je ovo preciznija tehnologija, manje ima bagova i malo je, šta znam, eto iz mog iskustva. Ja sam preneo u Novom Sadu iskustvo jedne američke škole gde su oni organizovali tribinu sa školom iz Rumunije i onda inače i o inkluzivnim temama svakakvim moguće tu raspraviti preko video bima, a druga stvar isto koju sam tamo spomenuo to je da moguće pokrenuti te simulacije pričaonica i radionica. Kako to izgleda? Vi biste izabrali jedan avatar, našli bi se vas, na primjer, petoro u nekoj prostoriji i onda se događalo da đaci koji inače su dosta ovako važili za introvertne, otvorili bi se da bi tek tu počeli da govore o svojim problemima i tek onda bi u stvari mi i znali sa čim imamo posla, ne samo sa posljedicama. Sad ja se nadam da su u pitanju bila ta dva iskustva. Da, eto, hvala. Ako možeš jedno pitanje, prvo hvala vam na prezentaciji. Htjela sam da pitam da li postoji neki softver koji je izrađen na srpskom jeziku ili koji je lokalizovan na srpski jezik? Nažalost, koliko mi znamo, ne konkretno za ovo i to bi bilo možda neki i naredni korak da se neki razvojni tim uključi i da napravimo zaista softver koji je lokalizovan na naš jezik i da je baš specifičan za decu sa kojom radimo, da bi mogli da se ispituju i vežbaju karakteristične osobine. Ono što mi sada radimo je da primenjujemo softvere koji nisu pravljeni konkretno za to, određene njihove delove izlačimo koje možemo da upotrebimo. Ono što bi, znači, pomak bio je da imamo konkretno softver za ono što nam treba i što koristimo.
Evo da ne budem dosadan, samo kratko. Velika je šteta što nemamo na srpskom jeziku neke softvere koji su manje ili više jednostavni za izgradnju. Evo upravo zbog škole Stefan Dečanski u kojoj radim, na primjer, postoji softver koji prevodi znakovni jezik i kako se zove, kamera mapira subjekta i sa dosta velikom preciznošću se izgovaraju te reči i mapiraju ti pokreti. Dakle, i mi nekad ne vidimo šta je neki naš đak tačno hteo da kaže. Ovaj računar stvarno sa minimumom greške je to radio. Eto, to je na engleskom, to je na kineskom, to ima na japanskom. Ja mislim Kinezi da su i počeli to da rade. A eto, šteta je mi, na primjer, nemamo, a jako je korisno. Pogotovo predmetnim nastavnicima kad tek krenu da predaju. Eto, hvala. U srednjoj školi. Hvala vam. Možemo dalje. Ja bih sada pozvala Nevenu Ivković, IT tehničara i tehničara za asistivnu tehnologiju u Školi za osnovno i srednje obrazovanje Milan Petrović. Na prethodnim konferencijama više puta smo govorili o vrstama i namenama asistivnih tehnologija, ali nismo govorili o tome koliko je važno pri odabiru asistivne tehnologije uzeti u obzir individualne potrebe učenika i deteta sa kojim se radi. Cilj ove prezentacije Nevenine nisu same tehnologije, već prenošenje pozitivnih i negativnih iskustava u 7-godišnjem radu tima za asistivnu tehnologiju koji radi u njihovoj školi i njene preporuke šta sve jedan takav tim treba da zna. Mislim da je ovo jako korisno za svakoga jer mislim da ćemo danas dobiti dosta praktičnih informacija. Izvoli, Nevena. Ja se nadam da ćemo dobiti dosta praktičnih informacija. Naravno, ako nekog bude uopšte zainteresovala moja tema. Malo podsjećanje na to šta je asistivna tehnologija. Svaki uređaj, oprema, deo opreme koji osobama sa